Hello my beautiful people, ndabarabuje mwese mukurikirana Eric Burundi TV aho muherereye hose haba mu Burundi cyangwa hanze y'igihugu. Ndabahaye mwiriwe na mwake bivanye aho muherereye. From now ndi kumwe n'umujene dushaka tuganire ko byinshi ariko imbere tuzarayaga nababwiye ati kandi subscribe niba wakanze subscribe tugira ikintu bita partage kugira ngo inshuti n'abagenzi nabo babone kino kiganiro brother n'intore. Turashima kabisa ndi kumena mu kiganiro nashaka bari kukuraba bashobora kumenya ati ninde ubwo musanzwe mukora iki. Abenshi batanzi tuzwita MC Tupac. Yeah. From Nyanza. Okay, MC Tupac ni cyo kintu mu buzima bwawe cyo bacara gutwaye ukagenda kuba umu MC. Kuba umu MC majya mu make tutasigura byinshi birebire. Nkagenda byisanzemo nk'impano. Bice bituma nyene ngira inguvu yuko nokora kugira ngo ndayice nashika ko bivanye n'impano afise. Yeah, mvuze Tupac mvuze umu MC ariko hariho Tupac umustar wo muri Amerika fu kweki yise Tupac. Okay, izajya Tupac ni kuvuga yuko nizanye ryaje kubajama kubagenzi ko twakoranye n'abandi nyene bagiye batandukanye bari nyitirira abaza bambwiye ko je Tupac dusa imikibera nyene Tupac cyakomera cyamara yuko nanje rero bajya kazi uramaze kubwirwa kenshi kusa na Tupac ari umunsi babiri ariko nanje ndabibona kusa na Tupac wavyakiriye gute umaze kubona kusa na Tupac? Jewe yaneze sana kuba bamaze kumbiza ya Tupac nkabamenya amateka ya Tupac n'eka amateka akomeye nanje bicabimpa nguvu kandi uramaze kwiyumvira ko umuririmbyi ni kubaho ko umuririmbyi ndavyumvira ukavuga ati okay reka mbe umuririmbyi ndabe ko notwika nkaririmba rap na Tupac Shakur. Ni kuvuga ko ibyo byose nivyo ndiko ndiga muri iyi minsi kuko nka hip hop inyonge yageje majya make ndabura nk'ibintu bikibwira ngo hip hop nyene injire nyene nkuko sanzwe nyene ndabikeneye. Urazi kuririmba kuvuga ko no yageza uda freestyle gato sijaka gusa nk'abari kuba hambana nk'umwanya nashaka kubanezeza nyene. Okay, duhe gato twumva shaka freestyle yeah ya hip hop yeah neka tabiti mali none mbona ya nubwo tabiti we kubituko nyene fire kabisa yeah cyaje demya ntangwa nimwe di Tupac nyene oji kubitatwumva nubwo ari beshi bayipinga. Hello, hari byinshi bavuga mu buzima bikanka abandi bagashaka yuko tuhomba ivyo twarondeye batabizi bashaka kubona ko tushira ku mugaragaro. Tupac beshi babingitsa abandi bapinga batifuza ko nera imbere ubuzima ndazi ko ari Imana yonyene nubwo hari beshi babigira ariko nibikunde arabaroga abandi bagakinda ngo Tupac ngo hasi ngo maze ndagire yaje ubuzima nabwo nkagoma nkabeza ko Imana yandemye niyizi ivyanje kayize mbere zakatangwa nimwe yeah ngakije Tupac. Ikibazo nshaka kubaza bimwe mu bintu bikunze kuvugwa nuko bavuga ati aba MC n'abantu kenshi nta mu MC ashobora kuba ata mu DJ afise kujya nawe ufise mu DJ msanze mukorana kuba ko majya mu make byashika nk'ahantu ngiye ko nk'ahantu nyene bigasaba ko ntwari mu DJ n'ibindi bisaba yuko byose ndabikora byose yamana byose asonda yizi mu DJ kandi okay Tupac reka tumene abagushimira ariko tugusaba akajambo kamwe bashobora gushikiriza abantu bari kugura muri kano kanya. Majya make n'icyo novuga nuko tuza turana support kubangeneye je MC Tupac je ndahari ku manza zose zigiye zitandukanye umuti ndawukora kandi abahari bose vibe bose twashikira Tupac cyakabi naco ndamenyesha yuko Tupac ni from Nyanza n'umwana umaze Tupac n'umwana yagushikana homba na nimero ya telefone irahari nta kibazo na kimwe. Okay Tupac uremera kubijanye n'amarozi? Bijanye n'amarozi ndavyemera sino bihaya kuko kuri isa nakabyo bintu bikora nyene kandi bikagaragara. Uramaze gukoresha indumba? Kuvuga ko gwe ndumba imiti kubwe gukoresha imiti gyo nibanga gyo wanje mugabo urabimaze kwikoresha umva igyo nibanga gyo wanje nta bivuga yose ntubizi
none oyacha kutubwiza uko ati namaze kuyikoresha sasa kuyikoresha indumba ndashobora kuvuga ko maze kuyikoresha ntayikoresheje ibivanye nuko ntabankeneye kubimenya yumva ndakubesha urumva impamvu cyabwiye ati banga ryo wanje utarabumuyenzi cyangwa mu DJ waho ukora akazi nawe kuva yuko jewe akazi nakora akazi kose mbonye nakora gusa nakunda ikirori sana nubura cyakunda ikirori kandi nubikirori yumva ni lazima ndakikunde kuko akamaro ni make ikirori ikirori hanini jewe nuko hanini ikintu ndayikunda kuko ndahuye n'abantu bagiye batandukanye bavuye mu ntara zitandukanye tukamenyana wumva muri izo nzira nyine ugasanga hari n'ibindi vyongeye niyo mpamvu ikirori je ndagikunda mu njya make